Luk bung 10 cang 41, 42 lawng kha ka run siar ding i, cule tuihsun kan sermon ṭhumawknak kha Luk bung 10 cang 38 in 42 tiang a si ding i, cumi sung ihsi khan cang khat hnu cang khat kan zoh ding i, culen kan Bible sungah hin thil pakhat thupi zetzet hmun tampi a lang nain hmun tam tuk cu kan zoh man lo ding, kan rei tuk pang ding i, asinain kan sermon thawi pehpar aw in a ṭul hleice i ka ruahmi hrekkhat lawngte kan zoh ding a si. Pathian ṭongkam thluasuah Pathian a pek ciami kan siar tlang pei. Luk bung 10 cang 41. Cutikah Jesuh in, "Martha, Martha, nang cu thil tampi parah helhkam le awloksong in na um. A ṭul ngaingaimi cu pakhat lawng a si." Ka nolh sal ding khami te kha. A ṭul ngaingaimi cu pakhat lawng a si. Cumi cu Mari in a hril ngah zo i, zohman in an long thei nawn lo pei, tiah a ti. Cumi cu Mari in a hril ngah zo i, zohman in an long thei nawn lo pei, tiah a ti. Ca Thianghlim Pathian in thluasuahnak a thar in in peksak hram seh. Amen. Le tuihsun ah Mary le Martha te unau nun in kan Bawipa Jesuh Khrih in a ṭul ngaingaimi, a ṭul taktakmi, a thupi taktakmi cu thil pakhat lawng a si a timi hi ziang teuha a si ti kha kan zoh ding i, kan nunnak thawi pehpar aw in kan buaipitmi, kan hawlmi le kan tikcu caan kan hmannak pawl hi a ṭul ngaingaimi ah maw kan hman, a ṭul ngaingai lomi ah ha kan hman ti hi Mary le Martha te unau nun ihsin tuihsun ah phorhsuah kan tum ding a si. A pakhatnak ah Mary le Martha te unau hi sim ka duhmi cu tulai kan ṭong in kan rel a si len mi piangthar, Jesuh Khrih zumtu a si lo len Jesuh Khrih theitu felfai an si ti kha a pakhatnak ah von sim ka duh. Khuitawk ah um ti si len, Luk bung 10 cang 38 cang khatnak le Luk bung 10 cang 38 le 39 khami hmun hnih te ah khan thlarau lam i an dinhmun kan Bawipa Jesuh Khrih thawi an pehpar awknak a lang i ka run siar ding. Jesuh le a dungthluntu pawl cu khual an tlawng vivo i cat lo in hitawkah Jesuh Khrih le a dungthluntu pawl kha rongbawl in caan an hmang timi kan hmu. Khua pakhat an thleng. Martha timi nu in Jesuh cu a inn ah a tlungter. Martha i naunu cu Mari a si. Mari cu hrekkhat cun Mary kan ti. Jesuh i kekham ah a to i a thusimmi kha a ngai. Hitawk i khua pakhat a timi hi Bible hmun dang kan zoh a si len Mary le Martha te an khua kan ti ke cu an umnak hmun Bethany a si ti kha fiang tein John bung 11 cang khatnak ah siseh, cuih si in John bung 11 cang nganak lamah kan hmu thei si. Bethany khua hi kan ṭhumawknak Bible bung cang cekciah khal cun khua pakhat ti lawngin a um i, cule hinah dungthluntu pawl le kan Bawipa Jesuh Khrih kha Martha le Mary in an inn ah an rak thleng, an rak welcome, an rak cohlang timi kan hmu. An thuanthu kan zoh a si le Bible hmun dangdang kan zoh tikah Mary le Martha le tawkah Lazarus a lang lo i annih unau za hi kan Bawipa Jesuh Khrih duh zettu le kan Bawipa Jesuh Khrih khal a duhdawt zetmi an si. Hleice in Johan bung 11 cang nganak ah Jesuh in Martha le a naunu le Lazarus cu a duhdawt zet a ti. Anmah in Pathian an thei i Pathian an duhdawt i an nunnak ah Pathian an cohlang, an zum, an letkhan lawng si loin Pathian duh zettu le Pathian rori khal in a duhdawt zetmi Bethany khua a va thlen tinte in a thlen in a colhnak, a riahnak hmun kan Bawipa Jesuh Khrih thawn a nai zetmi an si. Tuihsun ah hin Martha te unau nun ihsi in kan Bawipa Jesuh Khrih in a thupi taktak a timi thil pakhat hawl kan tum le zir kan tum i ruangah cuih a thupi taktakmi, a rel hlanah kan hmuh theimi cu Martha te unau hi Pathian thawn pehzom awknak, piantharnak, pawlkom awknak neitu an si ti hi fiang tein von tarlan hmaisat ka duh. Kan nunnak khalah Pathian hrang ih nung dingah, Pathian thawi lengtlang dingin maw, Pathian hrang ih ṭuan dingah a hmaisa bik ih a thupi bikmi cu ziang ha ti si len, cumi kawhhran ah ka um, cumi pawl ka si ti kha si lo. Kan nunnak taktak kha Khrih thawn kan pehzom awk le a si lo le khun piantharnak tu Lai ṭong in kan rel a si le felfai tak kan neih hmaisat kha ṭul. Hihi Mary le Martha te unau za tlunah cun a thleng, an piangthar. John bung 11 cang 12nak ah mi ṭhenkhat cun an sang ih an zum a ti. Mi zate si loin kan Bawipa Jesuh Khrih kha curuangah Pathian ih fate can theinak thu a pek. Pathian ih fate an cannak cu leilung dan, minung ih thi le sa ih hrinmi an si lo. Pathian amah rori kha an pa a si. Ṭongkam dangin kan rel a si len, Pathian fa kan can theinak, kan pianthar theinak umsun cu minung lam ih kan tuah kan ṭuannak in si loin zumnak lawnglawng in Pathian fa kan si thei. Rom bung 1 cang 17nak khalah zumnak in thiamcoternak kan ngah timi kan hmu. Cule piangthar timi lo le piantharnak Mirang cun born again kan ti, kan theih feng zetmi pakhat cu Nicodemus ih thu ah John bung 3 cumi ah fiang takin cang 3 le cang 7nak ah na pianthar tengteng a ṭul a si lo len hrinsalmi na si tengteng a ṭul ti kha kan Bawipa Jesuh in a ti. Cuih hrinsal timi a si lo le piangthar kan timi khi a sinak cekci a ṭonghram in kan rel a si le cu vanlam ihsi in hrinmi a si lo len vanlam ihsi in a rami tinak a si. Vanlam ihsi ih piang tinak a si. Umzia sawn cu minung lam ihsi in, lei lam ihsi in a si lo, Pathian hnen ihsi in tinak a si. Cumi a si ahcun piantharnak kan timi hi Pathian hnen ihsi ih kan nunnak ih a thleng taktakmi a si ahcun a ngaingai tein kan ti le kan nunnak a um dingmi kha vanlam thil hawl ih, vanlam thil buaipi ih, vanlam thil a ruat ding hi kan si. Nan tuihsun ni ah kan Khristian nunnak zoh rero tikah piangthar, piangthar kan ti aw cio ko nain kan hawlmi le kan buaipimi zoh rero sehla vanlam ihsi rong kan bang lo, vanlam ihsi hrin kan bang lo, Pa ih cithlah kan bang lo, Pathian ih cithlah, Pathian ih hrinmi kan bang lo. Kan nun hlun ah hin tang ringring kan bang, kan pianthar hlan ih ta kha Khristian nun kan ti rero mi hi a ngaingai tein ti le hiti vekin ngaingai tein ti hi ka rel uar zet ṭheu ih kan Bawipa Jesuh Khrih khal in ngaingai tein ti kha thu ngaithlak in ka lo sim ti kha ti ringring ih inn par kai dingah a thupimi cu ziang a si ti len kan khir thei lo. Lilawn ṭul. Lilawn a si. Kannih khal hi Pathian hnenah vanlam pan ih ke kar rero kan si. Cuih lilawn ah khan karbak pakhat hnu pakhat kha kai so vivo ding kan si. Mi tampi cu kan piangthar kan ti ih lilawn pakhat, pahnih, pathum, karbak pathum pali kan hong kai, kan ṭum thul, kan kai thul. Cumi kha a ngaingai tein kan von ti si len mi piangthar diktak, vanlam ihsi hrinnak a comi, Pa ih fa a simi nun ding a si lo. Pa ih hrinnak taktak a cotu cun a nun hlun hmuahhmuah a thi zo ih cutiin Pa ih lam pan in kai vivo, feh vivo, Pa naih vivo ding kha kan si. Ka von rel hmaisat duhmi cu Mary le Martha hi Jesuh Khrih cohlangtu, Jesuh Khrih neitu, mi piangthar diktak an si ti hi a hmaisa von rel ka duh. Curuangah tuihsun ih kan sermon dingmi sungah hin hi Pathian thei lotu le mi piangthar lo kan ti ve ding khawvel mi pawl ih thuhla ka rel lem lo. Pathian theitu ih sungah Jesuh in a ṭul taktak a timi, a thupi bik a timi kha kan focus tummi a si. Curuangah Mary le Martha te unau hi Pathian theitu an si, Pathian ih minung an si, anmah in Pathian an thei, Pathian khal in a thei, Pathian thawn nel aw zet khal an si fawn ti kha a hmaisa ka von sim duh ih, cuvekin kan nunnak khalah hin Pathian theihnak, piantharnak hi a thupi tuk lawmmam, a thupi tuk lawmmam. Kan zate in sungkua, family, innsang tin ih kan biak dingmi cu kan sungkua. Pathian fa mi piangthar kan si ngaingai maw? Vanlam ihsi hrinnak kan co ngaingai maw? Ti hi tuihsun ni ah innsang tin in siseh, LCF sungkua khal in kanmah le kanmah kan zoh awk dingmi a si. Leilung tlunah inn ṭha lo ṭha ka nei, a khai ti kha a thupi bikmi si lo. Kan sungkua vanlam hrinnak kan co taktak maw? Pathian fa kan si zo maw ti hi tuihsun ah a thupi bikmi hmaisa bik ah van sim ka duhmi si. A pahnihnak ah ka thu ka vong lut vivo ding ih, a pahnihnak ah Martha ih nun a rong lang ih, Martha cu Jesuh zumtu, Jesuh neitu kan ti zo. A pahnihnak ah Martha cu Jesuh ih hrangah a buai. Jesuh ih hrangah a daih aw lo zet. Jesuh ih hrangah tulai ṭong in a busy zet. A vong kau deuh sin kan rel a si le, Pathian hrangah law zet, ṭuan zet, hawl zet, taima zet ih cangvaitu a si ti kha hitawk kan hmu. Asinain Jesuh hrangah a buai zet nain Jesuh a ngaihsak man lo. Cumi cu Martha ih nun si. Cang 40nak kan von zoh ding. Martha cu hnaṭuan tampi nei in a buai. A thin a ṭeu ruangah Jesuh hnenah, "Bawipa, ka naunu in hnaṭuan hmuahhmuah i tun thluh hi na poisa lo maw si? Sim aw, i ra bawm seh," tiah a va ti. Martha ih dinhmun hi kan von ruat peh deuh pei. A pakhatnak ah Martha hi mi piangthar a si kan ti zo. Asinain Jesuh a sawm a si le Jesuh kha a inn ah a thlengter zo. Jesuh kha a hnenah a kiangah a um zo. Asinain ziang a cang ti si len, rawl ei ding coka lamah tawlrel le buaipi in kha a hnen ih a umtu Jesuh kha a bia man nawn lo, a pawlkom man nawn lo, a hngilhsan, a daithlan a si. Mirang cun neglect a ti. A um ko nain a daithlan. Cumi kha hitawk ah a rel. Mirang ṭong ah cun khatawk ih buai timi ah khin much serving a ti. Cumi a rel duhmi cu ziang ha ti si len, a ṭul tuk hnai lo khal, busy awter kan ti ding, ṭul awter. An ei ding, an rawl hmeh le an ṭulmi hlei in, ziatin ha kan ti kei cu bawlhlo, a cetani ti vek maw, ṭuk maw ṭak, a rawlpi sa a um kan ti ke, ṭhimnak ah ei ding rawl hmeh, suan ding awm ang cun suang thluh zo, asinain cumi tlunah khan a dangdang kha famkim takin, ti thlep thlep rori in, cipciar takin, thaw takin, special takin kha pek a duh ruangah much serving a ti hitawk ah hin. A detail rori in kha, cipciar takin kha, ti thlep thlep. Ṭongram dang kan ra si le von hmuh le ve ten, wow, kan von ti vek deuh kha si ke cu. Rawl hmeh maw thil pakhat khat special kan von hmuh tikah kan ṭong in von daih lo le, wow, Allah, va mak ve, kan ti vek kha. Cu vek ding khan kha a buai asinain kan Bawipa thawn caan an hmang man lo, kan Bawipa caan a pe man lo. Himi hi Bible commentary ngantu Warren W. Wiersbe cun Mary hin a ti, a unu hi hnaṭuan a tun thluh taktak a si lo. A tuah dingmi cu Mary in a tuah ve ko, a tuah ṭheh hnuah Jesuh hnenah a ra sawn a si a ti. Curuangah pumhlum rori ih a u kha ngaihsak lo lawlaw ih bawm lo lawlaw cu a si lo ti zongin anih cun a ti. Martha sawn khan a cipciar takin rawl hmeh phun nga hrawng mei dun phun hra tla maw, phun tam tak rori kha ti a buaipi ha, a hnen ih a umtu Jesuh a kom man lo sawn kha. Cumi kha Jesuh hnakin Jesuh ih ei ding maw, dungthluntu pawl ei ding a thupiter sawnnak thu a relnak kha a si. Himi thotho hi a ṭonghram deuh lam kan von zoh a si le cu, Mirang ah, Greek le ziangziang maw kha cu si, ngaih lo tla kan um ding ih, ziang kha lo le ka von sal lo kei. Mirang ah cun distract timi kha a hmang ih, distract timi cu ziang a si ti si len, a thil timi, a rawl suanmi maw, a coka lam ih a buaimi khan a thinlung hmuahhmuah kha a pengter a ti, a herter a ti. Jesuh ih hnen ihsin kha a hnaṭuanmi khan kha a thinlung hmuahhmuah kha a hruai peng thluh, a la peng thluh. Hi a ol khop mai. a ol khop mai. Tuihsun ni ah Pathian hrangah kan ti ih, thil kan tuah ih, thungaithlak in kan pharsa let kan ti ke. Amah lawngte cu Pathian hrangah, Jesuh hrangah kan ti nain Jesuh hngilh ko in kan hnaṭuan ah khan kha kan thinlung zate kha kan riat ih, Bible khal siar man nawn lo, thla khal cam man nawn lo, Pathian thawn pawlkom aw man nawn lo in caan kan hmang. Hiti von ruah ah hin cun Martha hi hon dem lawk mei hi a ol zet nain a ngaingai tein ti le tuihsun ni ah nangmah le keimah khal hi Martha ih dinhmun ah hin voi tampi cu kan um ṭheu a si. Pathian hrangah kan ti, piangthar lo thu ka rel lo ka ti kha. Piangthar sungah, Pathian duhtu sungah, Pathian thawn theiawknak neitu sungah hin Martha cun Pathian hrangah, Jesuh hrangah a buai tuk lawmmam ih caan kha Jesuh a pe man lo si. A nunnak ah khan Jesuh lalnak a co lo ih a thinlung kha Jesuh hnen ihsin a hnaṭuannak lamah, a coka lamah a peng. A pahnihnak ah ziang a um bet kan ti si len, Martha cu a thin a ṭeu a ti. A lung a awi lo, a riahsia, cu lawng hman si loin a phunnawi betbet. Pathian thawn pawlkom awknak nei man lo khop ih a hnaṭuannak ah nasa tukin na pumpek a si le cun, a ṭuan thei lo pawl, na pumpek vek ih pumpek aw thei lo na hmuh le ve tein ziang a cang? Nga timi kha ra ding. Keimah ruangah a si, ka ruangah a si, a ra tengteng ding. Cumi hi kawhhran tampi ah, a si lo len kan cangvaihnak ah kan nunnak khal a lang ṭheu so kho. Midang hnakin thawh tam deuh, midang hnakin suah tam deuh, midang hnakin pumpe aw tam deuh in a theh cun a pumpe aw mal deuh, a thlacam mal deuh, a si lo len a pe mal deuh, a si lo len midang na hmuh dan kha a dang bei ding. Hitawk ah hin a thin a ṭeu a si. A thin a ṭeu, a lung a awi lo. Cu lawng hman si loin, cutiin Pathian hnaṭuannak hi kan von ṭuan ih kan thinlung zate kan von pek tikah Pathian kan buaipi hmang kan ti lai a ngaingai tein a Pathian taktak kha thleng ban loin a kan thil a sawn kha kan thinlung kan rak pe thluh, kan rak buaipi sawn ṭheu. Himi hi midang mawhthluk phunzai timi tla hi a ol zet. Kan ṭuan ṭhatmi tete kha mi in lom lo le, in porh lo le, ziang a cang? Kan lung a awi lo. Hi tlukin ka ṭuan, hi tlukin ka pumpe aw, hi tluk ka tuar, zianghman an thei lo. Kha kha Martha ih nun ciah a si. Cuti ka ti tikah Pathian hrangah kan ṭuan lo ding ka ti lamlam lo. Culen kan Bawipa in Martha ih lawtnak khal hi a taimaknak kha a dem satliah a si lo. Asinain amah hngilh ko in, amah bia man lo ko ih ei ding tirawl maw a si lo len Pathian hrangih a buai tuk kha, cumi kha a mawhthluk a demnak sawn a si. Kan nunnak ah kan ralrin a ṭul nasa himi hi. Kan ralrin a ṭul nasa. John bung 15 cang 5nak ah kan Bawipa Jesuh Khrih in, "Keimah tel lo cun zianghman nan tuah theimi a um lo." Himi hi tuihsun ah a thar in Pathian fale pawl kan thei kei uh. Pathian cahnak parih ṭhum aw loin kan minung cahnak le thiamnak le thil ti theinak rinsan in samphang mang lo khop ih, tawkhal hung man lo khop ih kan her le kan ṭuan ciamconak hin Pathian ram hrangah hlawhtlinnak le hlawknak hnakin midang hrangah phurrit a thlen sawn si. Pathian ram khal a tikarhzai cuang lo. Himi hi kan ralrin thiam a tuk. Kan cahnak, kan hrampi kha Pathian a si. Internet line in ka von tahṭhim ding ih, internet line a hri na put thluh ziangtin kim kha na innsung khalah na hung ve. Asinain na computer ah maw, na phone ah maw, na connect lo a si ahcun um ṭhepṭhep khal sehla na hmang thei lo ding. Cumi cekci hi si. Ring zetin kan thinlung ah um sehla, Pathian tel lo ih, Pathian sawm lo ih, Pathian parah ṭhum aw lo ih, ziangvek khal bang helhel ih kan ṭuanmi hin Pathian ram hrangah ṭhathnemnak a suahpi mal tuk. Voi tampi ahcun kanmah khal in ti thinhengter, kan thin tla tawi, kan busy tuk ih, kan thin a tawi cu bet bet sun, midang khal kha kan hmuh dan a peng thluh a dik lo. Cucu Martha ih nun ihsin fiang takin a lang a si. Martha cun Jesuh hnen a vat tikah, "Ka naunu hnaṭuan hmuahhmuah in tun thluh hi Bawipa," ti report a va pek, a si lo len complain a va tuah tikah, "E, a si rori. Na naunu hi a nauhak deuh si, a laih a thei lo a si hi," a ti lo lawlaw. A rak lawm ding hmang a ti. A rak lawm lamlam lo. Mari sawn riangri lo le Mary sawn riangri kha kan Bawipa Jesuh Khrih in a rak ṭan a si. Kan kaih ngah ding hi a thupi khop mai. Kannih Laimi hi a tlangpi thu cun ka zoh ih mi law kan sin ka thei. Ka sim ṭheu ih Malaysia dinhmun khalah hin a law bik tla cu kan si kher lo men ding nain hnamdang pawl thawn kan member hnaṭuan tete pawl an thuhlan rel tikah a zelam hnakin a law lam deuh hi cu kan si ringring. Lawt tengteng ding a si ko nain kan lawtnak hmaisa bik ding kha Pathian hrangih ṭuan le thil dang hnakin amah Pathian thawkhan a si tengteng a ṭul. Le hitawkah a pathumnak ah Mary in a ṭul taktakmi thil pakhat a hril. Mary in a ṭul taktakmi thil pakhat a hril. Mi tuah khan Martha cu Jesuh hrangah a buai tuk ih Jesuh kha a pawlkom man lo, a bia man nawn lo. Tuah cun a nausawn Mary, Mary a ṭul taktakmi thil pakhat a hril. Cumi cu ziang ha? Kan Bawipa Jesuh Khrih in Martha ih heknak kha pompi loin Martha ih hnenah, "Na naunu sawn in a hrilmi, na naunu sawn in a zawhmi, na naunu sawn ih nundan, na naunu sawn ih umdan, na naunu sawn ih kekar dan hi ka duh zawng cekci, ka lungawinak sawn a si," a rak ti. A thupi khop mai himi hi. Cumi cu ziang si? Mari cu Jesuh kehram ah a to ih a thusimmi a ngai. Ṭongkam dang kan rel a si len, Mari cun Pathian thawn pawlkom awk a si lo len, Pathian hnen ihsi zir ding, Pathian thawi caan hman tlang kha a hril a si. Tuihsun ni ah a thupi zetin ka ruat. "Martha, Martha, nang cu thil tampi parah helhkam le awlokso in na um." Thil tampi a run ti tikah hitawkah thil dangdang, leilung tlun khawvel thil danglam a relnak si loin, khami zan ih an rawl ei thu thawi pehpar aw, ei le in tuangtim le thil dangdang pawl kha a relnak si. A ṭul ngaingaimi cu pakhat lawng a si. Cumi cu Mari in a hril ngah zo ih zohman in an long nawn lo pei. A va thupi ve. A va thupi ve. King James Version ahcun covo ṭha cu Mari in a hril ngah zo ti. Hitawk ih covo ṭha a timi kha rawl hmeh a phunphun ih, ram kan vah, tikua kan vah ih, a bur ih kan um ih, nga kan von kai ih, vo kan von zem ih, hiti covo kha vek kha a relnak a si lo. Hitawk ih covo ṭha a timi kha ziang ha ti si len, Jesuh Khrih kehram ih Jesuh simmi, Jesuh ṭongmi, cumi zirh, a sim zirh ngai kha a si. Malte ka vong kir sal ding ih, hi Martha thu thawi pehpar aw ka von timtuah tikah Luk bung 15 sungah pakhat fiang takin ka thinlung ah rung langmi a um. Cumi cu ziang a si ti len, fapa upa sawn kha si. Fapa tlanhlo thu hi kan thei bel zet ih, a pa inn ihsin a tlan ih, a tawi zawngin a neihmi zate a va cemral thluh a si nain, a nundan hi a ṭumsuk deuhdeuh, a ṭumsuk deuhdeuh ih, hiticun ka cemral ding a ti, a lung a vong fim ih, a pa inn lam a pan sal. A pa in a rak hmuh tikah, "E, ka fapa, a thi zo nain a nung sal," a lung hi a awi tuk. Thinlung kekkuai taktak le sual sir a poi men ti si lo, sual rim, sual tuahmi bansan tahrat ih pa ih lam hoitu cu Pathian zaangfahnak an co ringring. A thinlung ah, "Na fa ti kawh tlak hman ka si nawn lo," a ti. Asinain a pa cun, "E khai, a hnipuan rimsia le thur le bal le ṭop ten riai lo in a rak pom ih, 'Ka fa,' tiin a ti. A hnipuan kha run thleng uh," a ti. Hnipuan a thlengter cu lawng man si lo, caw a rak thah ih puai ropi tak a rak tuahsak. Kan palhnak maw, kan mawhnak a si in a poi ti ih riahsia ih ṭap ringawt si loin, Bawipa ih hnenah sual rim tahrat ih kan kirnak hmun ahcun Pathian lungawinak, nun thar thawhnak a um ringring. Asinain lo ihsin fapa upa sawn a rung tlung ih khuang aw na thei, milam lungawi thawmvang te, "Ai, cucu ziang so?" tiah hnen-um pakhat a ko. "Na naupa a tlanhlomi kha a rung tlung ih na pa in a lung a awi tuk ih puai a tuahsak a si." Le vete cun innsung a lut duh nawn lo, inn lengah a pa a va suak ih innsung lut dingin a sawm. Asinain a duh lo. "Ka pa, kum hi zat nangmah ka lo rian ih taimak suah in na hrangah ka ṭuan hrut hra ih puai khal voikhat hman rualpi thawi kan nomnak ding khal i tuahsak hrih lo. Tuah ka nau, hlawhhlang pawl thaw in na neihmi tlansan tahrat in a vai, a rung tlung ih hitin na rak ti hi cu ka theithiam lo," a ti. Cumi cekci kha si mi tui ka run relmi. Amah Pathian thawn pawlkom awknak hnget nei loin Pathian hrangah thil ropi tuah tum maw, na busy, ka busy tuk a si cu a netnak ahcun hi fapa upa vek, Martha vek cekci kan cang ding. Fapa upa in a ṭhelhmi cu ziang maw? A pa ih hrang hna a ṭuan kha a sualmi si lo, asinain a pa thawn pawlkom awknak ṭha a rak neih ding kha a daithlan a si. Innsungsang khalah nupa um tlang si, pawlkom awknak ṭha lo um theih thotho ho kho. Pa ih thu nu ih theihpi lo, nu ih thu pa ih theihpi lo. Pathian fa si cing si in pa ih agenda, vanlam agenda pakhat hman theihpi lo. Mai duh duh dan ih nun a theih si. Cumi a rah suah cia cu ziang maw? Vuivainak. Ruangah mi vuivai pawl, mi phunciar pawl, mi ngoltau pawl rengreng kawhhran maw khuitawk khal um khi zoh sehla, Pathian thupitter hnakin Pathian hnaṭuan maw, mai hmin maw pakhat kha thupitter tu si ringring. Keimah khal ka si thei. Pathian thawn caan a hmang tamtu pawl nunnak ah hin vuivai le phunciar ti vek hi a um dah lo. An thinlung le nunnak kha Bawipa agenda in a luah khat thluh cu. Kan nunnak hi a phunphun. Nunraunak hi ti fialfial ih cuvek rah suah tisanak a rung lang ṭheu pawl khi amah Pathian hnakin a hnaṭuan thupittertu pawl si ringring. Nangmah na si ti von sawk cun kan duh lem lo ding nain ngaingai tein ti le kan nun hi Pathian in a thlalang hmaiah fiangten in hmuhter sehla a zahthlak si. Pathian hnaṭuantu, Pathian hnaṭuan lo tla cu ka von ret ding, Pathian hnaṭuantu pawl kan nun tla hi zo a si la, tuisun hi ah. Kan nun hi a zahthlak si Pathian hmaiah. Nazi 24 Pathian caan in pei kan holh sal ding. Pumcawm hnaṭuantu pawl, zing nazi 8, 9 in zan lam 10 tiang an ṭuan ih, boss pawl mithmai zoh in, taimak suah in cutin kha hna an ṭuan. Pathian hnaṭuantu pawl, Pathian in caan in pe ve. Pathian kan rennak ah Pathian thaw hin nazi paziat ziang tluk ih thuk in Bawipa thaw hin caan kan hmang ti. Tuisun ni kan nun ih kan ro tuk le kan nunnak ih tisanak rah a phunphun, kan buaipi lo dingmi thil le ri a phunphun, tisa hrehre, vanlam agenda pakhat hman kan nunnak ih um dah lo, leilam agenda hlir kan nunnak ah khah thluh san tla hi Bawipa kan naih lo tuk ruangah hin a si. Ka thinlung men in tulai kan election boruak ruangah, online ka on tein I stand for cumi, I stand for cumi ti kha si. Khatlam ah cun ka lungawi ko. Miphun duhdawtnak le ram duhdawtnak ruang a si. Nan Pathian ram hrang ka thinlung tein ka rak iksik. A ṭha zawng in maw? Pathian hnaṭuantu pui I stand for cumi ti pawl hmuahhmuah le pumpak cio khal in I stand for cumi ti hin vanlam agenda Pathian fa kan sinak hi I stand for Jesus ti thungai thlak in Pathian hi von buaipi sehla maw? Pathian ram khal a karhsa ding, kan ram sawn khal hi a dam ding. Amah Pathian sawn a rori hi dinpi in buaipi sehla. Atu kan election zik boruak vek i party kan ṭan le ti ṭung ṭan i kan von el awk le, kan caan hmuahhmuah cumi kan von ruah vekin Bawipa hi von ruat sa, Pathian a lungawi ding zia le Pathian ram hrang i aw kan ṭuannak ah ziangtluk a ṭhahnem ding tiin ka ruat i a sual ka ti lo maw? Cuti vekin Pathian duh sehla ti hi ka thinlung ah hin hi khati zawng in thu a um. Kan nunnak ah Pathian hrang i ṭuan a ṭha tuk nain cu hnak i ṭha kha a um si. Cumi cu Mari in a hrilmi Bawipa thawi, Bawipa i kehram i to tlang i Bawipa thawi caan hman kha si. Mari hi Bethany khua i Mari, Lazarus le Martha i hi an unau nu hi Thukham Thar ah hmun thum ah a lang i mi mak zet a si mi hi. Hmun thum a langnak rori ah hin Jesuh kehram ah a tlulut ringring. Jesuh hi a duh zet. Mak tak si mi hi. Ka ron rel ding i Luk bung 1 cang 39 tuihsun i kan ṭhumawknak. Martha i naunu Mari a si i Mari cu Jesuh i kehram ah a to i a thusimmi kha a ngai. Jesuh i kehram ah von mitthlam uhla tu lai ah in kan va feh vek deuh khi si ko cu maw, thlacam pastor kan va feh i Jesuh i kehram ah a to timi ka thinlung ah a vung lang. Jesuh kehram ah a tho, Jesuh thusimmi a ngai. John bung 11 cang 32nak ah kan zoh sal a si len a ṭapa Lazarus a thih thu ah khan Jesuh a ra thlen le veten Bethany khua Jesuh i kehram ah khuk a bil lala ti. Khuk a bil lala i, Bawipa, nang um cila cu maw ka ṭapa hi a liam lo ding nan, a thi lo ding nan, a ti. A voi hnihnak khal ah hitawk ah Jesuh i kehram ah khuk a bil lala, a nun hi a mawi taktak si. A pathumnak ah John bung 12 cang 3nak ah a mankhung zetmi zihmui rimthaw, cumi cu Jesuh kehram ah ra tahratin a khuai lala i a sam in Jesuh Khrih kha cutin kha a ke kha a hnul, a hnawt. Hmun thum ah a lang i hmun thum a langnak zate hin thungai thlak in a nunnak ah ti taktak rori in Jesuh a duhnak kha a langter a si. A thupi nasa, a thupi nasa. Thinlung la peng theitu thil hi a tam khop mai kan leilung tlun ah hin. Tui kan san sinsin phei tla hi cu kan nunnak ah hin agenda dangdang buaipi dingmi, hril dingmi a tam tuk. Curuangah hlai kan ngaithlak bang khang Lot i mit bangin leilung tlun hi thlir cun a thutak le amah Pathian ihsin pial hlohnak ding a tam tuk lawmam. Minung dan hmanah feh phah i thuru awk cu maw, hngilh a ol tuk, ṭhi ṭhan kan thei thei lo. Lamzin feh phah thu poimawh ruah awk tla cu a cin a ci lo. Midang aw vek a rai a si lo lo theih pangnak. Rualpi ṭha karlak ah maw, nupa karlak ah maw, thuhla kan ruah awk ding hmanah kan ding maw, kan to, cuti rori in thu kha kan ruah ṭheu. Cumi kha a hnget cuang a si. Jesuh kehram ah Mari cu a to i Jesuh thusimmi a ngai timi cun a langmi ciang ha ti seh, full concentration. A thinlung zate pe in Pathian bia ti dak si. Kannih cu thla le kan cam lo, Bible le kan siar lo tuk. Pastor kan si voi hnih khat innsang thlacam ah kan sut aw ṭheu. Nan thlarau lam teh ziang ha nan bang? Hrekkhat cu Pathian thawn pumhman ih caan hmang an um. Hrekkhat cu kan hmang thei nawn lo. Hrekkhat phei cu Bible ka siar lonak a rei tuk, thla ka cam lonak a rei tuk an ti. Pathian fa si khal uhla, amah Pathian hnakin thil dang na thupiter ih thla khal na cam nawn lo, Baibal khal na siar nawn lo, na nunnak ah Pathian ih thlum-alnak a lang dah lo lawlaw ding. Na nun cu a har viau khi na pianthar hlannak hman na nun awloksawn deuh ding, a rau sawn ding. Mary hin hitawkah a hril rori in a hril. Cumi kha a ropi ka ti. Mary in Jesuh Khrih kehram ih to ih Jesuh Khrih ih simmi ngai ding kha a hril rori in a hril a ti. Baibal ah Mosi khal in a rak hril ve ho kho. Hebru bung 11 cang 24, 25 lamah Faro ih fanu ih fapa si in Egypt sui le ngun lennak hminthannak in Pathian minung pawl thawi harsat tuar a hril. A mawi si, a mawi lawlaw. Daniel bung 1 cang 8nak ah siangpahrang inn ih rawl ei le in tahratin zu le sa le a thiang lomi pawl ei in lo dingah Daniel cun thu a ṭhencat. A mawi a si. Mary khal in Bawipa ih hmaiah to dingin, Bawipa ih ṭongmi simmi thei dingin hitawkah thu a ṭhencat ih a hril a si. Curuangah Mary ih hrilmi kan Bawipa in a thupi ngaingai a timi amah ih pawlkomnak, amah thawi nun tlang, kekar tlang, pawlkom timi hi na hril rori a ṭul na nunnak ah. A remcang le Baibal tla ka siar ding ti men a si lo. Na nunnak hi a thupi bik, top priority ah, a hmaisa bik, a pakhatnak ah na ret tengteng a ṭul. Dungthluntu pawl hin an rak fiang. An rak fiang nasa. Tirhthlah bung 6 kan zoh tikah Pentecost ni ihsi in mipum an pung vivo, Pathian an lakah piangthar kha a pe vivo ih. Cutikah ei le in thu ah, rawl zem thu ah siseh, mi an tam tuk tikah an dai aw nawn lo ih. Curuangah Tirhthlah bung 6 cang 4nak ah dungthluntu pawl in kawhhran upa minung pasarih an hril. Stephen tla thlarau ih khat a tel, ropi tak si Stephen nun tla hi. Hitin kannih cu kan tikcu zate in a pakhatnak ah thlacamnak le a pahnihnak ah thusimnak ah kan hmang ding. Thlacamnak maw thusimnak a thupi deuh? An thupi veve. Khuimi a hmaisa deuh ding ti si le thlacamnak si. Kannih cu voi tampi cu Pathian thawn pawlawknak, Pathian hnen ihsi thazaang laknak, Pathian hnen ihsi ticak awk, Pathian thawi caan hman tam hnakin Pathian hrangih ṭuan kha, Pathian hrangih cangvaih kha kan thupiter sawn ṭheu. Cumi cekci hi si hitawkah Mary le Martha te unau hnenah a ṭha sawnmi cu, a thupi hmaisa sawnmi cu amah Pathian thawi caan hman tlang, amah Pathian hnen ihsi zir tlang, amah Pathian ih colh hmaisa, amah Pathian hnen ihsi thazaang lak hmaisa, amah Pathian hnen ihsin charging awk hmaisat kha a relnak si. Thlacamnak le thusimnak ah kan tikcu zatein kan hmang ding. Ṭongkam dang kan rel asile thil dang zianghman buaipi nan nei lo. A va ropi ve aw. Ka nunnak hin ka ruat rero ih leilung tlun thil hi buaipi tlak hi ka hmu lo deuh deuh, ka hmu lo deuh deuh. A mawinak cop hin an hlo deuh deuh, an hlo deuh deuh. Nan kan hrangah Pathian hnaṭuantu le a hleice in Pathian duhzawng ih nun tumtu hrangah a thupi zetmi cu thlacamnak thawi caan hman, lole Pathian thawn pawlkom awknak thuk zet, nung zet, tam zet, rei zet neih hi si. Nikhat ah nazi paziat, minit 5 tivek cu ngah lo pi, minit 10 tivek a ngah lo lawlaw, nazi 24 ummi ah cumi ihsin a irhsuak sawn ding si. Thusimnak le thil dang khal kha ṭongkam thiam tla hi a thupi bik lo. Sual riai lo ih ṭong thei tla hi a thupi bikmi si lo. Kan nunnak ihsi Pathian a khatmi kha a luansuah ding kha thupi bikmi si. Kan cahnak hram Pathian ah khan kan pumpe kan tuh lut awk ih amah in kan nunnak ah in charge khah thluh ih cumi si a luangsuak a si ahhin cun ziangvek bah cipcap te kan sim a si khal len mi nunnak ah hmuar a nei si. Nan tuisun ni ah hin Khristian tampi cun Mari i hrilmi kan hril lo i Martha i hrilmi kan hril a si. Curuangah si kan nunnak ah tisa rere, rum rere, kan thin a tawi, kan hngilh a ṭeu, mi iksiknak kan khat, hngalnak in kan khat, puarnak in kan khat. Ziangah ti si len Mari i hrilmi Bawipa thawn caan kan hman mal tuk. Martha i hrilmi sawn kha, Martha i zawhmi lamzin kha kan hril a si. Na hrilmi, nangmah i na thlanmi lamzin kha a thupi tuk lawmam, thupi tuk lawmam. Martin Luther cun hitin a ti, "Tuini cu hnaṭuan ding tampi ka nei, Bawipa thawn caan hmantlang ka daithlan ngam lo." Va ropi ve, Martin Luther. Tuah ding tampi tuisun ni cu ka nei cu Bawipa thawi caan hmantlang ka daithlan ngam lo. Kannih cu tuisun cu ka busy tuk kan ti i Bawipa thawi caan hmantlang man loin kan um ve thung. Kan nun a ding liat si. Pathian mi mi pakhat cun hitin a ti, "Mi zokhal in Pathian i hmanmi si a duh ahcun, mi zokhal in Pathian i hmanmi si a duh ahcun, a tikcu caan hmuahhmuah mipi thawn a hmang ding a si lo," a ti. Ropi ho kho hi khal hi. Voi hnih khat cu mipi lak i tlanlen, mipi thawi um khawm, pawlkom a nuam tuk si nain Pathian i hman tlak si ding cun mipi tel loin Bawipa kan buan, Bawipa thawi caan kan hman tlang, Bawipa i hmaiah kan khup kan bil, Bawipa i hmaiah kan ṭah, Bawipa i hmaiah X-ray kan tuah, Bawipa i hmaiah kan nun kan char sal hi a ṭul si. Pathian mi pawl hi an rak ropi zet si. Asinain hinah hin von sim duhmi ka nei. Martha hi maw a zir so kho? Martha hin a zir. Jesuh in, "Martha, Martha, thil tampi seherh le awlokso in na um," ti a ti tikah Martha hin a zir a si. Khuitawk kan hmu, John bung 12, cang 1 ihsin cang 3 kan zoh a si len. Lantak puai ah minung 15 hrangah Mary, Martha, Lazarus, dungthluntu 12. Minung 15 hrangah Martha lala in Jesuh kha a dungthluntu pawl thawn a thleng lala. An inn ah a mikhual lala ih cutawkah rawl a suang nain, rawl a timtuah sal nain a phunzai nawn lo. Hitawkah cun a zir ngah zo a si. Voi hnih khat cu na tak ih kawktu neih tla hi maw thluasuah tum tak si. Na tak ih mi pakhat ih mi in kawk maw, in vuak maw, in thawi, kan duh lo zetmi in tuah tla hi maw, kan nunnak ah ralrinnak in petu le in fimtertu a si. Jesuh in Martha ih hnenah khan a ti, a nolh nawn lo so kho. Martha in rawl a suang sal, a rak mikhual sal ko nain kha, khai ṭum ah Mari thotho khan mitui ka relmi zihmui rimthaw man khung tuk kha a pe. Asinain Martha khan hi ṭum ah cun Jesuh ih demnak a tong nawn lo, a zir zo a si. Jesuh in a sim zo ih a thupi sawnmi cu, "Ziangtluk ka hrangah na ṭuan, na tuah a si khale keimah i daithlan a si ahhin cun ka lungawinak a tling lo. Keimah thawi kan pawl khawm aw, ka hnen ihsin a zir, ka lo sim duhmi pawl na theih ngah ding kha thupi sawn." Voi hnih khat cu hnachet bun vek khi kan bang. Tuisun, tuizing kan rak khawm ih inn hnuai ah security rak um cu, "Hi, good morning," ka hei ti. Ka kiangte rori a um nain, "Good morning," ka ti nain, i zoh, a zoh khal i zoh lo, i thei lo. Anih ka von zoh fiang cu ziang maw, hnachet a rak bun cu. Hnachet a bun ih ka ṭongmi kha thei lo. Cu vek si. Bawipa thawi kan um tlang lo tikah, kan thinlung le kan nunnak Pathian lam ih kan on lo tikah hin, Bawipa in zir aw kan ti dah lo, Bawipa in sim aw kan ti dah lo, Bawipa nangmah lo theih ka duh kan ti dah lo. Pathian lam ih kan thinlung kan khar tikah, kan hna kan khar tikah ziang a cang ti si len, Bawipa in biak khal kan thei thei lo, Bawipa in zirhnak khal kan thei thei lo. Pathian hin amah hnak ih thil dang kan duh sawn le kan buaipi tikah hin in thik ngaingai, a ning kan nater ngaingai ti hi tuizing ah kan thei khawm ka uh. Pathian hnaṭuantu kan si ah maw, mi piangthar pakhat ah amah Jesuh hnakin thil dang buaipimi nan neih a si ahcun Pathian hi na parah a ning a na. Pathian a riah a sia, Pathian a lung a awi lo. Pathian na ṭapter, ka ṭapter a si. Kan nunnak ah pakhatnak rori Jesuh in hmun a luah ding hi a duh. Jeremiah bung 2 pumpi kan siar tikah Pathian cu a minung pawl parah a ning a na tuk lawmmam. Ziangahtile a minung pawl in an dungtun ih Pathian bia lo in milem pathian an bia. Pathian an hoisan ih hitiin Jeremiah bung 2nak ah kan hmu. Nunnak cerhti keimah in hnong ih tidai zianghman a li thei lo, a khingmi tikhur an lai. Nunnak cerhti, nunnak hrampi a simi, an nunnak, anmah cawmtu, anmah humhimtu, anmah petu Pathian kha dungtun tahratin, hoisan tahratin, hnong tahratin milem lam an hoi. Tuihsun ni ah Sayapa Sir Henry, milem cu ka bia ual lo, Pathian ka bia ual na ti ka ti hmanah ziang maw? Pathian buaipi lo in khawvel thil le ri na nunnak ah lungawinak taktak lo thlen thei lo, a ziam rero mi, a cem rero mi, na nunnak zate na buaipi a si ah hin cun, hi Jeremiah hnenah Bawipa ih thu rung thleng vek hin Pathian cun in dungtun, ziangtin maw, a li thei lo mi, a khing mi, a put cingcing mi khur nan lai a timi vek dinhmun si. Himi thawi pehpar aw in David ih nun hi kan dung puk sungah Pathian thawn ti kha ṭuanpi pastor in a ropi zet, a nun ropi zet kha tamtak a run phok suak zo ih tuihsun ah malte ka run rel bet ding ih Sam 27 cang 4nak kan zoh tikah David ih nun Pathian khal in ka thinlung vek a pumi ka lungtong a ti. Thinlung lam si, nun lam si ringring. A lenglam hmel ṭhatnak, ruangrai ṭhatnak, a ralthiamnak a si lo. A thinlung, a thinlung put, a sunglam nun a si ringring. Cumi kha ziangtin maw? A duh bikmi le David in a hawl bikmi hi thil dang a si lo, Pathian a si. Tuihsun ni ah kannih cu Pathian hnak ih duhmi, Pathian hnak ih hawlmi kan nei tam tuk a si. Tuihsun ni ah hin Pathian hnen ihsin kan uire a si. Kan thinlung khal a uire. Sumpai ah maw kan uiret san? Larnak le hminthannak ah maw kan uiret san? Khawvel thil in tuihsun ni ah kan uiret san a si. Sam 24 cang 4nak ah Bawipa ih hnenah a ti, thil pakhat ka dil, cuih thil pakhat lawng cu ka duhmi a si a ti. Thil pakhat ka dil, thil pakhat ka duhmi a bang aw. Hitawk ih ka duhmi a ti hi Mirang version tam sawn ahcun seek timi a hawl ih ka hawlmi a si tinak khal si. A vang feng deuh. Ka duhmi von ti hnakin Bawipa hnenah thil pakhat ka dil ih ka hawl rero mi khal cumi cu a si a ti. Hawl timi khi ka mitthlam ih rung langmi cu phakan ih sui hawl kha. Phakan ih feh pawl khi, sui hawl pawl khi zuk von hmuh khalah, e khai, a hnuai ah a mak taktak si. An tlunah in run nen that pang pei maw ti phan mi tampi an thih phah reng ih an lai an a cang le khon bulldozer maw pakhat khat in a normi kha a hnuai lam sin an rak tlan huan cu. Cuti rori thil dang kha an ruat lo. Khai phakan ih sui tum maw, fate maw, ngah ding ta rori kha annih ruahnak ahcun an thluak le an ruahnak hmuahhmuah ah khan kha khai sui kha a khat thluh si. Cumi cekci cu si David na ti. Ka hawlmi cu Bawipa, thil dang zianghman a si lo, nangmah na si a ti. A va ropi ve, a va sunglawi ve, a mak rori si. Bawipa ih inn sungah ka nun sung hmuahhmuah um ka duh. Ani hrangah cun Pathian thawi pawlkom awknak, Pathian thawi caan hman tlang kha ka duh bikmi a si a ti. Ziang hrangah? A mawinak zoh dingah, a mawinak zoh dingah. Mirang ahcun himi ah hin to gaze lo le to behold the beauty of the Lord. Bawipa ih mawinak zoh dingah, hmu dingah. Tuihsun ni ah Bawipa, na mawinak, na ropit zia, na thianhlim zia, na sunlawi zia, na cah zia in hmuhter aw. Pathian amah ih sinak rori hmu ngah ding ih a diltu te hi, a hawltu te hi minung paziat ha kan um ding. Khristian tampi cun van kainak hrang lawngah Pathian hi kan duh. Cui nun hi cu a ten um zet ka timi si. Amah Pathian taktak kha duh loin van hong kainak hremhmun ṭihnak fangah Pathian lungawinak a tling lo so kho. Cuti vek fang ih Pathian duhtu cu an nunnak ah Pathian ram sunlawinak hrang, Pathian ram karhzainak dawnkhamtu an cang reng. Na mawinak, Bawipa, kan thlacam tla hi kan thleng a ṭul. Voi tampi cu kan thlacam hi ka ruat rero ih Pathian lam hoi thlacam a um lo, kanmai lam hoi thlacam hlir si. Bawipa, cumi in pe aw, cumi hlawhtlinnak in pe aw, cutawkah in thlengter aw, cumi in neihter aw. Pathian in hlattertu dilnak hlir in kan khat. Ruat rero hman uhsi. Cumi in pe aw, khami in pe aw. In hon pe ngaingai, Pathian kan hlat deuhdeuh ngai cu teh. Zianghman neih lo lai, Bawipa ti thlacam nguai ngau thei pawl kha thlahlawh a hong ṭha deuh ih kan dinhmun a hong ṭhat deuh dek deuh cun kan banvai le kan lu her dan a dang mei. Kan ṭong a pawr ar au mei. Kan thlacam dan tla hi thleng a ṭul a si. Bawipa, ka sualzia in theihter aw. Na mawizia in theihter aw. Na fimnak in zirh aw. Na duhnak in theihter aw. Na duh bangin i thleng aw. Nangmah in in ti thianghlim aw. Na cahzia in hmuh aw. Nangmah lo thei sinsin ding in bawm aw. Kan ti thlang kei uh. Cui nun cu Pathian lam hoi thlacam a si. Bawipa ih lungawinak si. David cu biakinn sungah ka dam sung hmuahhmuah um ka duh. Ka hawlmi khal Bawipa ih mawinak hmu ding a si ti. A va ropi ve aw, tuihsun ni ah a ngaitu kan zate nunnak ah Thlarau Thianghlim a thar tongtham hram seh. Na hawlmi a dik a si len na nun khal a dik ding. Na hawlmi, na focus mi, na thinlung lo luahtu a dik lo si na nun khal dik lo ding. David ih nun hi ziang ruangah maw a rak mawi em em, a duh bikmi kha Bawipa ih mawinak hmuh ding a si. Bawipa a focus ringring si. Cule hinah a hnuai thotho khalah a mawinak zoh ding le amah ih duhmi hawl hi si. Bawipa ih duh zawng hi ziang ha si. Tuihsun ni ah a thu in siseh, Bible in siseh, Bawipa, na duhmi hi ziang ha. Bible kan siar khal len Pathian in ziang ha hi tawk ah na tummi ti, ti nguai ngau rori Bible siar paih kan um nawn lo. Cuzat ka siar suak ti fang men, men a va siar tam ve in ti seh ti fang men, kan nun hi a lem tuk, ten um tuk. Cang khat hnu cang khat tla hi, aw, himi hi Bawipa, ziang ha na ti duhsan? Ziang ha a si in zirh aw, rawl in fah aw, rawl in bar aw. Na duhnak ah in hruai aw, na thutak in zirh aw. Keimah le keimah khal thei fiang aw, nangmah lo thei fiang sin dingin na tumtah ta in zirh aw. Cui nun rori lam ih amah Pathian rori ah khan lut ding kan si lai tuihsun ni ah. Mi tampi cun Pathian hi kan hmang a si. Amah Pathian duh lo Pathian hi kan hmang a si. Kan hna in ṭuansaktu dingah, in thluasuahtu dingah, in khaisangtu dingah Pathian lungawinak a tling lo so kho. Na nunnak ah zo ti um lo. Cu vekin a ngaitu kan sungkua lakah a maw, online lam in nan um pang a si len Pathian lungawinak amah duh lo ih a thluasuah beisei fang tlunah a um lo si. Amah na duh phot a si ahcun a thluasuah na dil ṭul lo. Amah na neih ngah hnu hnu cun amai ta kha na ta a si ve. Sheba siangpahrang nu khan Solomon ih ropit zia le a fim zia le Pathian ih a pumpek awknak kha a rak thei ih, cumi hmu dingah zoh duh rori ah laksawng tam tak kengin Jerusalem ah a ra a si. Sheba hi khuitawk ram ih um ti si len Arabia thlanglam kap ih um a si. Jerusalem le Sheba karlak hi peng 1200 rori a hlami a si. Cui hmun ihsin a siahhlawh pawl thawn laksawng tampi thawn Solomon ih fimnak le a ropit zia le a fimnak ziangtluk a fim ti san dingah a ra ih thla ruk hrawng a cam ti si. Cutawkah kan hmuhmi cu mak em em mi cu Sheba in tetti a khanmi cu Ral ih na ropit zia, na fim zia an rel hnakin ka mit rori in ka hong lo hmuh taktak tikah hin an relmi cu a nep tuk, na rak ropit zia, na rak fim zia hi a nasa tuk lawmmam a ti. Cuvekin Bawipa ah bet tahratin, Bawipa buaipi tahratin, Bawipa duh curco tahrat ih a umtu hin Bawipa na ṭha tuk aw, na mak zia hi, Bawipa ih ṭhat zia nangmah ten tep cio hnik uh a timi kha cuvek pawl a au khaw lang. Cuvek pawl a au khaw lang. Sheba cun Solomon ih fimnak kha an rel a thei nain amah rori a poksuak ih a hong zoh tikah a zetin amah rori a hong hmu a si. Cumi cu Pathian ih duhmi a si. Nangmah rori kha Bawipa thawn a thu sungah amah beisei in, amah kar in, amah ngaithla in, amah dawr in ciah aw awla, ayo, a va mak ve hi tawkah tah. Bawipa hitin maw si ti hi. Na nunnak ah khan cucia kha nunnak cirhte nung kha a put ding a si. Nan tuisun ni ah mi tampi cu a linglet zawngin kan nung a si. Pathian thawi caan hman tlang kan hril lo. Bawipa thawi caan hman tlang ding cu ka busy kan ti thluh, ka man lo kan ti thluh. Kan leilung tlun caan a tu san fang lai cu Pathian in ziangha in zirh ding tin ka ruat ih nan ruat ve cio ko ding. Biakinn kan khawm thei lo. Taksa dan ih paamnak a thlen rualrual in hmun tampi ah thlarau lam paamnak a thleng a si. Ziang maw? Thlarau lam ih Pathian thaw rori Mari hrilmi hi hril ve lo tu hrangah thlarau lamah nun ro a ol ngaingai a si. Zinglam 6, 7 thawh ti vek tla khi maw? Kan duh ngaingai cun alarm rori ho kan ret, kan hnaṭuan tla khi kan ṭhang thei lo le. Kan tlai kan phang ruangah alarm kan ret ih cumi cu kan duh zia langternak a si. Ṭhang tengteng ding kan ti, kan ṭhang a si. Zing tho thei lo hrangah Bawipa in ṭhang aw ti tla in thlacam sehla a rin um tuk Pathian cu. Kan caan tuisun ni ah kan pe mal tuk Pathian hi. Curuangah a si, innsungsang tinah, hmun tinah thlarau lam ih rilrawnnak, paamnak a thlennak. Pathian rori kha kan caan kan vung pe a si ahcun cutawk hmun ah khan kan nun kha lungawinak in a khat ding a si. Mari in co ṭha a comi zohman in an long thei lo ding a timi khi ziang maw? Cui Mari in Bawipa ih hnenah, Bawipa ih kehram ah to in, Bawipa in ziangha i zirh ding, Pathian beisei in Pathian zoh ih caan a hman tikah, cutawk ih Bawipa a zirhmi in a nunnak ih a hnaṭuanmi lungawinak, ralṭhatnak, nehnak pawl kha a ngai lo tun zohman an long thei lo. Pathian na duhnak ruang na hnen ih Pathian ih phuansuah awknak kha zohman in na lungawinak an lo laksak thei lo. A va ropi tak em, a va ropi tak em. Ka von sim hrih ding. Paul ih nun, Paul ih nun, Paul khal hin ka nunnak ah a ti, thil pakhat te ka tuah a ti. Cumi cu Filipi bung 3 cang 13 le 14 ah um ih, ka u le ka nau pawl, cumi ka co ngah zo tiin ka ruat hrimhrim lo. Ka tuahmi cu pakhat lawnglawng a si. Ka tuahmi cu pakhat lawnglawng a si. Tuahmi tampi, ti dingmi tam tak lakah khan kha a thupi kha a hrik, a hrik, a hrik, a hrik, a hrik ih a neta bik pakhat a ti. Cumi cu ziang si? Dunglam a luan ciami thil kha hngilhsan tahratin ka hmailam ih a ummi kha ban dingah ka dawh rero. Paul hi kan theimi ropi tak si. Van thuah thumnak tiang rori hong kai. Amai san lai ah Danthiam Gamaliel hnenah qualified, mi turu em em a si. A liam cia ih a history, a thuanthu, a background, a buai, a degree pawl khan tui a nunnak hi Pathian a duhnak le Pathian ih kawhnak ban ding ih ke a karnak hi a dawn kham lo si. Nain mi tampi cu kan doctor ah kan hna ngam mei, kan mirang ṭong thiamnak ah tla kan duh tawk mei. A liam cia ih kan buai mawi taktak angki kan hruh pawl ah kan duh tawk. Paul cun cumi pawl cu ka phum thluh, ka hngilh thluh a ti. A liam cia ah, cuti vekin rawngbawlnak hlawhtling ka nei. Cawl lo rori in crusade camping ka tuah. A ṭha tuk, ngai nuam tuk nain cu hnak ih a thupi mi cu tuah Pathian na duh maw? A liamcia ka nunnak Pathian hrang ka rak hmang aw, a ropi tuk, tuah teh ka hmang aw maw? Cumi cu si Pathian duhmi. Paul hin minung lamdan ah a tawk thlang ko lo sawm. Hi zat zat ka tuah sisi ti thei ding khi a bang nain a ti lamlam lo. Hmailam ih ta cu ban dingah a dawh in ka dawh a ti. Paul in thil pakhat ka tuah a timi hi ziang maw? Thil pakhat ka tuah a timi cu Khrih bangnak ih ṭhangso vivo ding a ni ti a dawi. Khristian nun ih a goal a tumtah hi ziang ha ti si len, Pathian tel lo ih thiangfai zet ih mahte nun a si lo. Leilung tlun ih nun nuam zet ih nun tla hi si lo. Leilung tlun ah lian zet ih inn le lo neih ṭha a si lo. Khristian nun ih a goal a tummi cu ziang ha ti si len, Khrih bangnak ah nitin, nitin ṭhang vivo ih van kan thlen ih a hnen ih famkim kan ṭhang ding khi Khristian nun ih goal mi a si. Kannih cu Jesuh Khrih kan zum kan ti, Khrih kan bang lo tuk. Khrih kan bangnak um lo ringring. Thla kan cam lo, Bible kan siar lo. Vanlam agenda hin kan thinlung hrimhrim a luah lo. Tuihsun ni ah. Curuangah si kan nunnak ah hmual kan neih thei lo. Khrih bangnak cumi ta rori kha Bawipa in i kawhnak a run tahṭhimmi cu tlanzuam awk vekin si. Tlanzuam timi khi a thoknak a um vekin a si. A nehnak a um cu. Cartoon tlan vek ih thoknak um lo ih virkual ciamco si lo. A thoknak a um vekin a tawpnak a um. Cuih tlanzuamtu cun ziang maw? Laksawng ngah tengteng dingin, a tawpnak thleng tengteng dingin, keh le vorh khal zoh loin, thungai thlakin line sungah, rin sungah a tha hmuahhmuah sung a tlan si. Thupi tuk cumi cu. Kannih khal hi lei sin Bawipa in in kawh vekin Khrih bangnak ah famkim in paihlen kan thlen, van khi kan destiny a si, kan tawpnak a si. Cumi sungah hin in hnaihnok theitu thil tampi a um. Paul in cumi pawl hmuahhmuah cu ka ret thluh, ka hlon thluh, ka thlah thluh. Asinain hmailam ah cumi Khrih bangnak ah ṭhangso vivo dingin a dawi in ka dawi a si. Keimah le keimah tla ka hrem aw ti. Rom bung 8 cang 29 ah Pathian in a kawh ciami pawl, lole a hril ciami pawl cu a fapa bang sinsin dingah a ti. A fapa bang sinsin dingah. Korin kuat hnihnak bung 3 cang 18nak khalah Thlarau Thianghlim cun amah bang sinsin in in thleng vivo. Amah bang sinsin in in thleng vivo. Leilung tlun kan nunnak ah a thupi zetmi cu kan nun ah Khrih hmel a lang ih Khrih bangnak kan nunnak ah a famkim ih kan taksa le kan nunzia ziangkim in Khrih sunlawi upatnak a pek ding kha cumi cu kan Khristian nun ih a goal mi a si. Hi leilung tlun ah ropi zet ih kan um ding si lamlam lo. Kan tanta ding, a fiang tuk kan thi ding. Kan neihmi zate khal kan tan thluh ding. Billionaire kan si men thei, leilung tlun ah top one kha kan si men thei, kan tan thluh ding. Cuti ka ti tikah hawl lo ding, ṭuan lo ding ka ti lamlam lo. Kan goal ngaingai a simi cu Paul in Khrih bangnak ah nitin famkim ah ka ruat aw lo a ti vekin nitin, nitin Khrih bangnak lamah kan feh sinsin theinak dingah amah Pathian rori kha naih deuhdeuh, Pathian kha pakhatnak ah ret ih pawlkom deuhdeuh, caan pek deuhdeuh, a thu ah tuhlu tawk ih zir deuhdeuh kha si. Ruah ka thu ka run khaikhawm ding tuihsun ah Mary le Martha te unau an thuanthu kan theihmi le kan ngaimi ihsin kan zoh a si len minung kan nunnak ah a thupi bikmi piantharnak hi kan innsungsang, kan pumpak, kan kawhhran ah Pathian sungkua taktak kan si ding hi a thupi bikmi pakhat si. Asinain cu kan piantharnak cu a tawk lamlam lo. Kan pianthar le vete cun Martha bangin kan ṭuan, kan hawl a si hmanah Pathian bia man lo khopkhop le thlarau lam daithlan khopkhop in Pathian hnaṭuannak a si ah maw, kan pumcawmnak a si ah maw, ziang thil khalah Pathian hin in siang lo. Kanmah le kanmah siatsuah tiangtiang hnaṭuan tla kha Bible in siang lo, Pathian siang lo. Na thlarau nun siatsuah tiangtiang hnaṭuan khal Pathian lo siang cuang lo. Curuangah a ṭul taktakmi cu pakhat lawng a si, ziang maw? Nitin amah theihnak kan ṭhan theinak dingah amah duh bik ih a kehram ah kun in amah rori hril in caan pe in Pathian kha kan duhnak in tuahsaktu mei ding ih kan siahhlawh vek ih mawng ding ih duh si loin na duhnak sawn ka nunnak in theihter aw, na hmel in hmuhter aw, na sunlawizia kanmah sawn kha Pathian Thlarau Thianghlim ih zirh le hruai theih ding ih a hnen ih tuhlut aw kha si. Curuangah Martha ih nun sawn Pathian hrangah buai ciamcotu si loin Mari ih nun sawn Pathian sawn focus hmaisa ih mi pakhat in Pathian a focus ih Pathian thawn caan an hman tlang phot a si ahcun rel ṭul loin Martha ih nun kha a luangsuak tengteng ding. Mi pakhat in thungai thlak in Pathian thawn caan a hmang tlang a si ahcun Pathian ih duhnak, Pathian ih thinlung, Pathian ih agenda kha a nunnak ah a khat ding ih rawngbawlnak, ṭuansuahnak, peksuahnak khalah a um tengteng ding cumi cu a rahsuahmi si. Pathian thawi caan hmang tlangnak, kekal tlangnak ih rahsuah. Asinain Pathian thawn caan hman tlang lo ih rawngbawlnak lawnglawng maw, Pathian hrang lawnglawng maw kan pe thluh a si len kan nun a ro ding, kan tisa rere ding, kan thin tla tawi ding, mi in lawm lo le kan ngiau kiak thei, a phunphun a um ding. Ruangah tuihsun ni ah Pathian hin a hrang ih kan busy ciamco hnak hin a pakhatnak ah amah rori kha kan ngai, kan zir, caan kan hman, kan pawlkom ding hi a lungawi sawn si. Amah pawlkomnak ah thuk sinin kan lut kei uh. Cumi ciah cu kan Bawipa in a ṭul taktakmi pakhat a si. Pathian lungawinak hi ziangtluk a hrangah, Pathian hrangah ka tuah thei timi nakin amah thawn ziangtin ke kan kar, amah ngaicang in ziangtin kan nung timi hi Pathian ih lungawinak a si. Curuangah tuihsun ni ah Pathian ah pakhatnak kan thinlung, kan nunnak ziangtinkim kan hlan kei uh. Hi leilung tlun thil hi a zatin a ziam ve ding. Rinsan tlak, tlaihsan tlak Pathian lawng a si. Cui Pathian cu duh sinsin, tlaihsan sinsin in a hnenah tlulut sinsin a si. Cumi cu Bible sung in simmi a ṭulmi, a ṭul taktakmi thil pakhat cu a si. Pathian in ngaitu Pathian fale nan zaten a thar in lo cakter in thluasuahnak lo pe hram seh.